Ezame pasajen klase E sei realiza segunda-feira loron 18 fulan Novembru ne'e iha semana oin. Diretór Nasionál Ensinu Sekundáriu, Ministériu Edukasaun, Benjamin Gomes da Cruz informa ba jornalista sira, hafoin akompaña atividade sertame nasionál ba estudante sira iha Sentru Nasionál SEGA Balide, Dili, kinta-feira loron 14 fulan Novembru tinan 2024. Tuir kalendáriu ne'ebé iha nanis ona katak, ezame pasajen ba klase sei akontese iha loron 18 to'o loron 23 fulan Novembru ne'e, semana oin mai. Portantu, Ministériu Edukasaun distribui ona kalendáriu ba eskola hotu, no eskola sira halo daudaun ona preparasaun atu estudante sira prepara an tuir ezame pasajen da klase ne'e ho di'ak. Ne'e sei hahú iha dia 18 to'o dia 23, hosi segunda to'o sábadu. Ne'e kalendáriu ne'e, kalendáriu prepara kuaze tinan tomak ne'e, kalendáriu ne'e iha hela nanis ona, to'o data hanesan ne'e, eskola realiza tuir nia data. Eskola hotu-hotu iha preparasaun di'ak, tanba kalendáriu ami distribui ba eskola hotu-hotu iha ona. Ne'ebé ba tinan ne'e, nivel ensinu sekundáriu jerál, katak hotu-hotu prepara atu tuir ezame pasajen de klase. Em termos matéria ne'e eskola sira prepara ka? Matéria ba pasajen de klase ne'e, eskola rasik prepara bazeia ba matéria ne'ebé mak sira hanorin durante tinan tomak. Tenke mensajen ba eskola sira? Ami-nia mensajen ba eskola oan sira katak estuda halo di'ak, atu nune'e bele pasa ho di'ak. Matéria ne'ebé maka sei mosu iha ezame ne'e, sei la sees husi matéria ne'ebé mak profesór sira fó loroloron. Ho nune'e, bainhira ita estuda di'ak, ita mós la hetan difikuldade iha ezame. Uniforme eskolár? Saida? Uniforme eskolár. Enkuantu kona-ba matéria ba ezame pasajen klase nian, ne'e parte eskola ida-idak mak prepara, bazeia ba matéria sira ne'ebé baibain hanorin iha eskola. Ikusliu, nia husu ba estudante sira atu estuda ho di'ak, nune'e labele hasoru difikuldade bainhira tama ba ezame, no bele pasa iha ezame refere. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.